Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Раҫҫей спорт ҫӗршывӗ форум Шупашкарта иртет. Чӑваш Ен ӑна тӗплӗн хатӗрленет. Юсав ӗҫӗсемшӗн мӗнле майпа тӳлесен лайӑхрах? Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗпрен юсас йӗрке улшӑннӑ. Ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнманран Шупашкарти чукун ҫул каҫмӑшӗнче пӑтӑрмах сиксе тухнӑ. КАМАЗ краҫҫын турттаракан цистернӑпа ҫапӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян Раҫҫей спорт патшалӑхӗ форумӑн Мускаври йӗркелӳ комитетне хутшӑнчӗ. Пысӑк пӗлтерӗшлӗ ҫак мероприяти Шупашкарта юпа уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче иртмелле. Халӗ Раҫҫей спорт министерствипе республика форумӑн программипе ҫыхӑннӑ йӗркелӳ ыйтӑвӗсене сӳтсе яваҫҫӗ. Раҫҫей спорт патшалӑхӗ программи пуян. Виҫӗ кун Шупашкарта спорт форумӗ иртет. Тӗнче, ҫӗршыв, республика шайӗнчи ҫӗнтерӳсемпе палӑрнӑ атлетсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарӗҫ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Енре пурӑнакансем куравсене ҫӳресе спорт тӗнчипе туслашма пултарӗҫ. Ҫавра сӗтелсем ирттерме те палӑртнӑ. Хальлӗхе 4000 яхӑн хӑна Шупашкара килме кӑмӑл тунӑ. Раҫҫей спорт министрӗ Виталий Мутко паянхи йӗркелӳ комитечӗн ларӑвӗнче Чӑваш Ене лайӑх енчен хакласа ырларӗ. Паян Раҫҫей Федераци спорт министерствинче пулчӗ пӗрремӗш лару. Оргкомитет питӗ йӗркеллӗ иртрӗ. Пирӗн хамӑр панӑ предложенисене ҫак йышӑнусем ҫине кӗртсе хӑварчӗҫ. Малалла пирӗн хамӑр ӗҫре яваплӑ ҫынсен пирӗн спортсменсене хутшӑнтарса ҫак ӗҫе пӗтӗм ҫынсене хутшӑнтарса хатӗрленсе йӗркеллӗ ирттермелле. Форумра тӗнче спортӗнче коррупципе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӑхса тухасшӑн. Унта Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин та хутшӑнма пултарать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кӗркуннехи форума чыслӑн ҫӳллӗ шайра ирттересси иккӗленмест. Шанатӑп, чӑнахах та чӑваш халӑхӗ хӑйӗн вӑй-хӑватне ҫухатмасть. Ҫавнашкалах ҫамрӑк пирӗн ачасем кам спортпа туслӑ, кам спортпа туслӑх мар, вӗсем явӑҫса кӑтартӗҫ пирӗн хӑнасене, пӗтӗм Раҫҫей Федерацине, ҫавнашкалах ытти иностранлӑ ҫӗршывсенчен килекен хӑнасене мӗнле эпир пултаруллӑ, мӗнле эпир маттур халӑх, мӗнле эпир паянхи куна спортпа туслашма пултаратпӑр, ҫав вӑхӑтрах ҫак массӑллӑ спортран эпир пулас Олимпиада чемпионсене хатӗрлеме пултаратпӑр. Манӑн нимӗнле иккӗленӳ те ҫук. Регина Губайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика. Чӑваш Ен наци телевиденине паян ҫине-ҫинех куракансем шӑнкӑравларӗҫ. Керменкке ҫывӑхӗнчи ҫул хӗресленнӗ вырӑнта КАМАЗ автомашина авиаци краҫҫынне турттаракан цистерна ҫине кӗрсе кайнӑ. 9 сехет 40 минутра авари пулнӑ. Унта КАМАЗ водителӗ ҫул-йӗр хӑрушсӑрлӑхне пӑсса кӗрсе кайнӑ цистерна ҫинче. Цистернӑра авиационный керосин пулнӑ. Кӗрсе кайнӑ пирки цистерна айккӑн кайса ӳкнӗ. Унта икҫӗре литр яхӑн керосин юхса тухнӑ. Хальхи вӑхӑт иртсен хӑрушлӑхсем ҫук. Ятарлӑ службӑсем вырӑнта ӗҫлеҫҫӗ. Машинсем чипер ҫӳреҫ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, КАМАЗ водителӗ айӑплӑ пулма пултарать. 50 ҫулти арҫын семафор паллине пӑхӑнман. Вӑл хӗрлӗ ҫутӑ ҫуннине курмасса та пултарнӑ. Халӗ ӑна Шупашкарти васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗ паракан больницӑна леҫнӗ. Никам та суранланман. Авари сиксе тухнӑ вырӑна ятарлӑ хӑюсемпе хупӑрласа илнӗ. КАМАЗ водителӗн айӑпне ҫирӗплетсен ӑна административлӑ майпа явап тыттарӗҫ. Вӑл виҫӗ уйӑхран пуҫласа ултӑ уйӑхчен водитель прависӗр тӑрса юлма пултарать. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Ҫак самантра Керменкке ҫывӑхӗнчи ҫула тасатнӑ. Транспорт хӑйӗн йӗркипе ҫӳрет, хӑрушлӑх ҫук. Хула кунӗнче Шупашкарта пысӑк инкек пулнӑ. Тӑхӑр хутлӑ ҫуртран иккӗри арҫын ача ӳкнӗ. Йывӑр сурансене пула вӑл больницӑра вилсе кайнӑ. Ӗнер вара Ҫӗнӗ Шупашкарта пиллӗкри хӗрача ҫиччӗмӗш хутран ӳксе вилнӗ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ача ҫӳллӗ вырӑнтан ӳкнӗ ҫирӗме яхӑн тӗслӗх шута илнӗ. Вӗсенче пилӗк ача пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управлени ӗҫченӗсем чи малтанах ашшӗ-амӑшне яваплӑ пулмаллине телефонпа асӑрхаттараҫҫӗ. Ытларах чухне ача аслисен тимсӗрлӗхне пула шар курать. Пӗчӗкскерсем ытларах сӗтел-пуканпа усӑ курса чӳрече янахӗ ҫине хӑпарса ӳкнӗрен упракан чатӑр ҫине тайӑнма юратаҫҫӗ. Леш йывӑрланнипе чӳречерен тухса ӳкеҫҫӗ. Хӑш чухне вара ачасем хӑйсемех чӳрече уҫма вӑй ҫитереҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ ашшӗ-амӑшне асӑрхаттарать, хваттерте ачасене хӑйсен тӗллӗн ҫеҫ хӑварма юрамасть. Ҫуртра аслисем пулсан та вӗсен хыҫҫӑн сӑнасах тӑмалла. Унсӑр пуҫне уҫӑ чӳречесен тӗлне сӗтел-пукан хума юрамасть. Ачасен хӑрушсӑрлӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Шӑпӑрлансем пластик чӳречене ан уҫаччӑр тесе ятарлӑ хатӗр вырнаҫтармалла. Аслисене тепӗр хут тимлӗрех тата яваплӑрах пулма ыйтатпӑр. Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ Куславкка районӗнче пулнӑ инкек тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчет. Аса илтеретӗп, 11 ҫулти хӗрача ҫурла уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫухалнӑ пулнӑ. Синкерлӗ преступление тӑваканӗ Тутар Республикинче пурӑнакан 52 ҫулти арҫын. Вӑл хӗрачана кирлӗ ҫӗре илсе ҫитереп тесе машин ҫине улталаса лартнӑ, вӑрмана илсе кӗрсе вӗлернӗ. Халӗ следовательсем арҫын чӑнласах ачана вӗлернӗ тесе ҫирӗплетеҫҫӗ. Пысӑк тӗпчевсем ирттернӗ хыҫҫӑн арҫын айӑпне йышӑннӑ. Хӗрачана вӗлернӗ хыҫҫӑн вӑл автомашина шинисене улӑштарнӑ. Киввисене вара ҫӗрӗшне чавса пытарнӑ. Уголовлӑ ӗҫе малалла тӗпчеҫҫӗ. Судпа психиатри экспертизи пырать. Паян ҫӗршыври халӑх фрончӗ Раҫҫейшӗн форум йӗркелерӗ. Кунта техникӑпа инженер кадрӗсене хатӗрленӗ май тухса тӑракан ҫивӗч ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫакӑн ҫинчен пирӗн малаллахи сюжетра. Форумра мал ӗмӗтлӗ ҫамрӑксем республикӑрах тивӗҫлӗ пӗлӳ илсе кӑмӑла каякан ӗҫ суйлас ыйтӑва хускатрӗҫ. Паянхи пурнӑҫ хӑвӑрт улшӑннӑран студентсен вӗренӗвӗ те ҫӗнелмелле терӗҫ. Тӑваттӑмӗш класра информатика вӗренес вырӑнне ӗҫ урокӗсем ирттерме, тӗрлӗ кружоксене ачасене хутшӑнтарма сӗнӳ пачӗҫ. Аслӑ шкулсенчи вӗренӳпе практика сехечӗсене шайлаштаракан ачан пӗлӗвне тивӗҫлӗ хаклама май паманни пирки калаҫрӗҫ. Ҫак тӗллевпе урӑхла хаклав меслечӗсем шыраса тупма сӗнчӗҫ. Вӗсен шутне олимпиада, конкурс кӑтартӑвӗсем кӗреҫҫӗ. Профессие суйланӑ чухне укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗ малта пулмалла мар, вӑл чуна пытӑр, ҫак ӗҫ хӑй патне илӗрттӗр. Сӗнӳ пачӗҫ форум йӗркелӳҫисем. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Андрей Спиридонов. Услышал, понятно. Ну... Кӑҫалхи пуш уйӑхӗнчен пуҫласа нумай хваттерлӗ ҫуртсене тӗпрен юсас йӗрке улшӑннӑ. Юсав ӗҫӗсемшӗн мӗнле майпа тӳлессине вара хваттер хуҫисем хӑйсем суйлӗҫ. Малалла тӗплӗнрех. Тӗпрен юсас ӗҫсемшӗн мӗн чухлӗ укҫа тӳлемеллине ҫуртра пурӑнакансем хӑйсем палӑртаҫҫӗ. Вӑл пӗр тӑваткал метртан 5 тенкӗ те 20 пусран кая пулмалла мар. Юсавшӑн икӗ йӗркепе тӳлеме май пур. Пӗрремӗшӗ укҫа-тенке регионти оператор урлӑ пуҫтараҫҫӗ. Урӑхла каласан, тупра пӗр хурана пухӑнать. Программӑпа килӗшӳллӗн пухӑнса пыракан укҫапа регионти пӗтӗм ҫурта черетпе юсаса пырӗҫ. Тепӗр вариант – укҫа-тенке уйрӑм ҫуртӑн ятарлӑ счечӗ ҫине куҫарма пулать. Пухӑннӑ укҫапа ҫак ҫурта юсанӑ чухне ҫеҫ усӑ курма ирӗк пур. Хваттерсенче пурӑнакансем хӑш банкра счет уҫассине хӑйсемех палӑртӗҫ. Подрядчиксене те хӑйсемех суйласа илӗҫ. Регионти оператора вара вырӑнти влаҫсем ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӑл юсав ӗҫӗсем ирттерес ӗҫе йӗркелесе пырать. Халӗ Чӑваш Енре нумай хутлӑ ҫуртсенче пурӑнакансем пуху ирттереҫҫӗ. Тӗп юсав фончӗн специалисчӗсем ҫынсене ҫӗнӗлӗхсем пирки каласа параҫҫӗ. Пысӑк сасӑлав ирттерсе хваттер хуҫисен тӗп юсавшӑн мӗнле йӗркепе тӳлемеллине палӑртмалла. Енчен те ҫак ӗҫе раштав уйӑхӗччен туса ирттермесен ҫурт тӳрех регионти оператор урлӑ тӳлес йӗркене куҫӗ. Шупашкар районӗнчи Шӗнерпуҫ ялӗнче археологи ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Кунта чӑвашсен авалхи тӗн ӗненӗвне тӗпчеҫҫӗ. Кун йышши палӑка пирӗн республикӑра халиччен пӗрре те тупса палӑртман. Археологсен ӗҫӗпе Нина Куропаткина паллашрӗ. Ҫак чӑтлӑх авалхи чӑвашсен культура палӑкне темиҫе ӗмӗр упранӑ. Ун пирки пӗлнӗ Николай Никольский ҫырса хӑварнисенче те асӑннӑ ӑна. Анчах археологи тӗпчевӗсем пулман. 2010-мӗш ҫулта кунта саккуна пӑсса ҫӗр чавакансем хӑйсен киревсӗр ӗҫӗпе археологи палӑкне пысӑк сиен кӳнӗ. Кун хыҫҫӑн Шӗнерпуҫ ҫыннисем Чӑваш гуманитари институчӗн Марий Эл музейӗн ӗҫченӗсемпе пӗрле шар кӳнӗ вырӑнсенче тӗпчев ӗҫӗсем пуҫарнӑ. Ҫак вырӑн чӑваш тӗнӗпе ҫыхӑннӑ. Ку ҫӗре нихӑҫан та сухаламан, ҫавӑнпа та вӑл экспонатсемпе пуян пуласси куҫ кӗрет. Лаптӑк 10 гектарпа танлашать. 12-мӗш, 19-мӗш ӗмӗрсенче кунта Аслӑ Киремет пулнӑ. Пирӗн мӑн асаттесемпе асаннесем виҫӗ е пилӗк ҫулта пӗрре пухӑннӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче те ватӑ ҫынсем пулӑшу ыйтма ҫак вырӑна пӗрре мар пынӑ-мӗн. Сӑваплӑ вырӑна алхасма, кулма, ачасене илсе пыма юраман. Кунта питӗ нумай чул палӑксем. Ытларах чул палӑксем ытти киреметсенче пирӗн тӗл пулмаҫҫӗ. Ытларах киреметсенче йывӑҫсене пуҫҫапнӑ ӗнтӗ, халал панӑ. Кунта чулсем нумай. Вӑл вот ҫав все-таки ҫак памятнике анлӑ пулнине, пӗлтерешлӗ пулнине каласа парать тесе шутлатпӑр эпир. Ҫынсем нумай ҫӳренипе те ҫакна ҫыхӑнтаратпӑр. Кунта тусем те, чӳк тумалли вырӑнсем те пур. Кӑвайт чӗртни те паллӑ. Мари Элтан килнӗ специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, ку вӗсен халӑхӗн йӑли-йӗркине те ҫывӑх. Анчах вӗсен чӳк вырӑнӗсем ҫук. Кӳршӗ республикӑра кун пек пысӑк палӑк халиччен тупман. Археологи тӗпчевӗсене хутшӑнакансем ҫак ӗҫе историпе кӑсӑкланакансене, студентсене хутшӑнма чӗнеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Антон Вовк. Паян православи тӗнне ӗненекенсем панулми сӑпасне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак кунран кӗркунне пуҫланать. Ку тапхӑрччен хӑярсӑр пуҫне нимӗнле пахча ҫимӗҫ ҫиме те юраман. Ҫавӑнпа та ҫурла уйӑхӗн вунтӑххӑрмӗшӗнче чиркӳсенче панулмие сӑваплаҫҫӗ. Вӗсене ҫак кун асамлӑ вӑй кӗрет теҫҫӗ. Ӑна тутансан ҫунатлӑ ӗмӗтсем пурнӑҫланаҫҫӗ-мӗн. Панулми сӑпасӗнче тӑвансене, юлташсене, тӑлӑхсене ҫак ҫимӗҫпе сӑйламалла. Христос Турӑмӑр Фавор тӑвӗ ҫинче сӑнне улшӑннине асӑнса праҫник тӑвать. Ҫак уяв пуҫланса кайнӑ Христос Турӑмӑр ҫӗр ҫинче пурӑннӑ тӳнех пулать. Ваттисем сӑнанӑ тӑрӑх, паянхи кун пӑчӑ пулсан кӑрлач уйӑхӗнче юр сахал пулать. Ҫумӑр ҫусан хӗл ҫав тери юрлӑ. Алӑ ҫине икӗ хутчен шӑна ларсан ҫынна ӑнӑҫу кӗтет теҫҫӗ. Ҫавӑнпа чӗр чунсене, хурт-кӑпшанкӑсене хӑратма юрамасть. Ҫак паянхи кун вара пирӗн чиркӳ виноград тата панулмисене ҫветит туса ҫиме ирӗк парать. Тухтӑрсем ҫулталӑкра кашни ҫынна 50 килограмм панулми ҫиме сӗнеҫҫӗ. Ку питӗ усӑллӑ ҫимӗҫ шутланать. Кальци, магний, фосфор тата сывлӑха ҫирӗплетекен ытти япала пур. Акӑлчансем ҫак сӗнӗве тӗпе хураҫҫӗ. Кунне пӗр панулми ҫисен тухтӑр кирлӗ пулмасть теҫҫӗ. Регина Кубайкина, Николай Яковлев, Республика. Раҫҫейре паян тельняшка хӑйӗн ҫуралнӑ кунне уявлать. Ӑна хальлӗхе патшалӑх уявӗсен йышне кӗртмен. Ҫапах та халӑх, уйрӑмах ҫарта пулнӑ арҫынсем ӑна питӗ хисеплеҫҫӗ. Тельник тесе ят панӑ ҫак хумлӑ паллӑсемпе илемлетнӗ тумтире. 1874 ҫулта иккӗмӗш Александр император Раҫҫей морякӗсен ҫар тумне тельняшка кӗртме хушнӑ. Ӑна ҫӑм ҫипрен тата хутран ҫурмалла ҫыхса хатӗрленӗ. Кӑвак йӗр сарлакӑшӗ Вершукӑн чӗрӗкӗ чухлӗ пулмалла. Ҫавнашкал йӗрсем кӗртнин сӑлтавӗ те уҫӑмлӑ. Унччен маларах моряксем шурӑ кӗпе тӑхӑннӑ пулнӑ. Парӑса йӑтма, антарма хӑпартакан салтаксене аякран асӑрхама йывӑртарах. Ҫавӑнпа 40-45 метр ҫӳллӗшре ӗҫлекене лайӑхрах уйӑрса илме шурӑ кӗпене кӑвак хумпа капӑрлатма пуҫланӑ. Шыва ӳкнӗ моряка та ҫапла майпа уйӑрса илме ҫӑмӑлрах. Паян ирхине Шупашкар аэропортӗнче шӑв-шавлӑ пулчӗ. Шел пулин те, эпир кӑмӑлласа ӗлкӗрнӗ стрижсем ҫӳлти пилотажӑн авиаци ушкӑнӗ каялла Кубинкӑна вӗҫсе кайрӗ. Астутаратпӑр, ҫурла уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче пилӗк истребитель пирӗн хула аэропортне вӗҫсе килчӗҫ. Темиҫе кун хушшинче вӗсем Шупашкар 545 ҫул тултарнӑ ятпа ирттернӗ тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнчӗҫ. Ҫӳлте тӳпере тӗлӗнмелле авиашоу кӑтартрӗҫ. 11 пилот тата 32 механик Шупашкар ҫыннисене чӑн-чӑн уяв парнелерӗҫ. 200 метр тата пӗр ҫухрӑм ҫурӑ ҫӳллӗшре вӗсем хӑюллӑн вӗҫсе хӑпарса пире тӗрлӗ эрешсем кӑтартрӗҫ. Чӑваш Ене килнӗ хыҫҫӑн шӑпӑрлансем хӑйсен пуласлӑхне ахӑртнех авиаципе ҫыхӑнтарӗҫ. Хӑнасем хӑйсем те Шупашкара килӗштернӗ. Шӗкӗр хуламӑрӑн илемӗ вӗсене тыткӑнланӑ. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.